BeMedical is a Luxembourgish company that has been existing for more than four decades and who today is market leader in vaccination cold chain. Our products are being developed and produced 100% here in Luxembourg and we provide products for the medical refrigeration market, the blood transfusion market and the vaccination market. Majo, Frigoen, déi mir hei zu Housen bauen, déi sinn eigentlech gemaach fir an Entwécklungslänner Impfstoffer ze lageren. An déi Impfstoffer, déi mussen ëmmer tëscht 2 an 8 Grad gelagert sinn. Wa se méi kal ginn oder méi waarm ginn, da gi se futti. An da ginn déi Kanner, déi geimpft ginn, hunn eigentlech keen Impfstoff kritt a kënne krank ginn. An de Problem vun de Frigoen ass, datt se mat Elektresch bedriwwe ginn. An dat Elektresch ass oft do oder net do, ze déif oder ze héich, an dat kann de Frigo futti maachen. Dofir ginn dann oft sougenannte Spannungsstabilisatoren agesat. An déi ginn och oft futti an oder se gi geklaut oder se ginn doheem benotzt fir d'Tëlee. An dann ass de Frigo natierlech erëm eng Kéier exposéiert a ka futti goen. An dofir hu mer eis iwwerluecht, wat mir kinnte maachen, fir dass dat net méi virkënnt. A mir bauen och Solarfrigoen an déi Solarfrigoen, déi ginn net futti. An dat hänkt einfach domadder zesummen, datt mer ganz genau wëssen, wéi eng Spannung vun deene Solarmoduler erakënnt an de Frigo och DC-Komponente benotzt an déi gi wesentlech manner oft futti. An hu mer eis iwwerluecht, wéi kinnte mer dann e Solarfrigo benotzen am AC-Beräich. An dat kann ee maache mat sougenannten Transformeren, déi eng AC-Spannung op eng DC-Spannung ëmwandelen. An do kann ee elo higoen an et kann ee vill méi ee grousse Spannungsagangsberäich benotzen, wéi dat normalerweis de Fall ass. Fir eis ass dat 90 bis 300 Volt. A mir kënnen déi Frigoen dohier iwwerall op der Welt asetzen, an alle méigleche Regiounen, mat alle méigleche Spannungen. An d'Komponente si geschützt a si ginn net méi futti. Typically these fridges will be applied in all areas and all countries in the world who have unstable power supply in the different areas and this is something which is very unique to BeMedical. We can guarantee even in very harsh conditions worldwide to supply a solution which will resist these harsh conditions and work perfectly well. Mir schaffen och drun, fir eis Frigoen ëmmer méi intelligent ze maachen. Dat heescht, datt mer an der Lag sinn, eigentlech ze wëssen, vu Lëtzebuerg aus, ob all eenzelne Frigo an deene Länner funktionéiert. An dofir benotze mer sougenannte Remote Temperature Monitoring Devices. Déi erlaben eis ze gesinn, wou de Frigo ass, also mat der Geolokalisatioun iwwer Google Maps. Mir gesinn d'Temperatur am Frigo, mir gesinn d'Temperatur ausserhalb vum Frigo am Centre de santé, mir gesinn, ob den Deckel op oder zou ass. A mir gesinn och den Niveau vun der Batterie am Datalogger. An dat hëlleft eis eben ze kucken, wéi déi Geräter funktionéieren a wann mol een futti ass, dann och een Techniker dohinner ze schécken, deen et fléckt fir eis. So this new innovation is highly important because if we take countries like Pakistan, you have failure rates of up to 50%, meaning that 50% of the refrigerators which are installed are failing due to power surges. And thanks to this new invention that was developed here in Luxembourg, we are capable of securing more than close to 100% of success rate of these refrigerators in very, very difficult conditions in the market.